Hergünkü ekmeemiz. Bakış gökä. Sayıklayın gökteki işlär için, diil erdeki işlär için. Kolossalılara 3-cü baş, 2-ci er. Siz bilermisiniz, ani kalmarlarda, angıları yaşêêrlar derin denizin sularında, var iki başka-başka göz? Onnarın sol gözü büüyer taa hızlı, nekadar saa olan gözü. Da bu üzdän olêr iki okadar taa büük. Bilgiç adamnarı aaraştırıp annamışlar, ani kalmarlar küçük saa gözünnän bakêrlar suyun karannık derinniinä, büük sol gözünnänsä bakêrlar yukarı, suların üstünä. Oraya, neredän geler güneş şafkı. Bakarak bu kalmarlara, biz var nicä annayalım, ne soy var nicä yaşamaa büünkü gündä, bu erdä hem dä birdän olmaa gelecek zamanında da. O vakıtlarda, nezaman yaşayacez Hristoslan göklerdä. Pavel, yazarkan mektup Kolossalılara, üüreder: Düşünün gökteki işlär için, diil erdekilär için. Zerä yaşamanız sizin Allahta var. Bu erin yaşayannarı, angıları beklerlär diveç yaşamayı göklerdä, hep esap alêrlar, ne olêr dolayda. Ama nicä kalmarın sol gözü büüyer hem esap alêr, ne olêr yukarda su üstündä, ölä biz dä lääzım büüyelim ruhumuzlan hem gün-gündän tanıyalım Allahı hem yapalım Onun sımarlamalarını. Düşünermisiniz siz diveç yaşamak için?